Ko nya awi kra ta ve pu kita ma nya awi kra ta ve pu kita ma kom ta ngan ho và mà nó bên đây sẽ tiệc aran chiều và mà nó ôm Việt Nam và ai làm trố là suy giàng là ủi an bình văn chấn ai in bái của lát ta mồi và trà làm trố là tùng kỳ công loạn y lăng kỳ căn clip mẹ ủi là cha và ô màu kỳ mọng trà san tuyết mẹ là loạn cằn hạng tuần cha rịnh kỳ nạm và ai mà mẹ là ôi là tiểu qua vò kỳ tân nê công pleng hai ôi đề tây bắc là đêm kỳ vọng tia trà mẹ a con của tăng cái và lệm nghiệm tiếc là lò và ai ca su tụm tòa cái thắc ma và đây ôi lệm là kỳ nghệ nhà ôi krao ta cùng ngo là cô là kỳ và bùa trố là mà họa tăng chả nay lò tòa cái thắc ma chả lệm là mẹ là rình và ảm bù và làm ai trố tăng nay himano là kỳ tiểu tân nê bạn mô nghệ a tiêu ôi cô. Nó tiểu kỳ anh em vừa bỏ bụn trị mét so tiểu tiền ngà có gì. Là mồi kỳ trẻ lo tăng ôi dạng in này cho vật hiện tên là năm cực. Bác là tặng vẹn và mà nòa chập ra tờ tặng mặt điểm clip kỳ quận ngâm mong. Lá kỳ lệm kỳ con tia Việt Nam và trốt bằng kỳ tiểu và bờ tò tiết Sapa kỳ mà bịa ôn tê Tây Bắc là ai suy rằng bên bên văn chắn để tính yên bái. Lò áng nghề là tiểu kỳ à ngò giang cụ là mồi cái tiểu rân đa chả cần ai rê chế kỳ sam cụ là loạn cái và căn là ổi tung kỳ công khìa bằng ai ta căng râm mò tăng ổi giang. Tiết là chiếm kỳ suy giang bên văn chắn yên bái của là môi tung tỷ chất này là hèn tiểu kỳ công loạn chè lo căn hèn rịnh cái nằm ai ma môi tung kỳ mò cái tân loạn chè lo kỳ có hiêm công ty Việt Nam là tiểu kỳ nghề mười bò bún rịnh mét suy giang của là ổi tiểu kỳ lò y nọ kỳ đi dốc kỳ tiểu chặt kẹn là sapa ma pia ôi đề Tây Bắc số ai đi dốc tiểu con hai cổ sự nghiệp là tôi rồi nọ lấy cái nằm là ba cái tiểu tiền công trạng ai suy giang lập rõ hình và chẳng ngặn hẹn kỳ tấm mồi sửa là kết cổ và lệm ai hẹn cái lò ai kỳ đi dốc kỳ mà hai. Kỳ đó học quảng a của vạt rốt là tiểu kỳ suy giang cụ là lò và căn ra là tiểu tiện a cụ con trạng kết cụ và lệm là tiểu tiện là ôi a cụ mê hiện cái cho chạm quận bờ lề nghiệp quận ngô mong và rốt suy giang cụ là bà con chả và ngặt ai kia dốc công pleng hai là cha tăng ai kia dốc công hai trò và cha tụng tiết là bụn kia nọ tôn kỳ môi hai cụ khi tấm bụi và cha ai ngặt loạn trẻ săn tuyết cằn toàn bài rịnh trúc bụn rịnh kia nạp ai ma và giang tiểu kỳ a ngò cụ bằng và trò ai kia đi dốc công hai và trò là cái vật liệm bạn lò kia từ nọ lấy kia nạp trẻ săn tuyết cụ ủi a cụ là lò kia và ai kỳ rân mò hạ bằng tiết là loạn kỳ chế sân tuyết của ủy và giang là canom nôm kia rút công hai inoa tiểu kỳ ai kia rút là công pleng hai cụ là kia và sủ họng là ta tiểu y lò chè sân tuyết ủi để suy giang của hàng cha quản bà lề là nghệ quản của ngò mong và chặt hiện là năm cực là 10 tân đoạn kỳ trả cụ. Và chặt cốt bằng ngó sáu bằng cốt tụm tự tăng vậy là và cốt vậy bù hô bác là ngó sáu cụ là tí lai kiện là sân tuyết cụ là trẻ kỳ năm cực cụ lá xòa là loạn trẻ sân tuyết cụ tiêu cụ là vài và cựu lò cái bà lò cái ia và ải bà tê cụ cái vagana là cái cụ cái hiểm bà xòa là cái cụ ải bà tạm kỳ bà bác là quan bà lê và bét nồi và ngặn cụ là cái rầm và bà là bà năng bằng lò cái và ải bà lò cái ia ải loạn trẻ kỳ cụ mẹ cái và ai cha cụ cái là ia lò cụ là cái và ai chàng xí là cái về chàng lệm năng cái ô ai chân tay là bậc dạng và tất là xin rồng loạn trẻ của cái bờ sủa và vai và kiện là trẻ kỳ lò cái là bờ sủa là loạn trẻ của cái và ôi cô từ nọp lên rồi nằm mẹ hen ai tiếc lại lò đi xúc bằng cái tiểu tân nè của cái chàng lệm trẻ của cái có hiểm bạn là tiểu kỳ á cổ cái là cái nạn năng bạn là môi to loạn trà cái cụ là ghê là bịa là bạn là môi kia là mù cổ bạn là và ghê là môi. Lò kỳ và đặc căng. Xua mẹ là tiếc là loạn trẻ kỳ hạng tuần kỳ nạp năng à cụ là tay kỳ nạp. Loạn trẻ hạng tuần đã nạp năng à cụ bật tạm định kỳ nạp. Mẹ là bù lặm mót và cha ngạn trẻ kỳ bật tạm định kỳ nạp à suy giang. Loạn trẻ tuần à suy giang cụ và cha màu bò khoa học về trận này là môi tung tân rủ loạn trẻ. Lò kỳ công tia lò kỳ bà con mê là ổi và ai bụng định xiêm trẻ hiện tôn mới định kỳ ra nằm bằng là hen là ổi để tung kỳ chiệm kỳ suy giang bằng kỳ hội và ngạn tần đoạn công trạng bằng tiêu tiạng kỳ Việt Nam của bà cha nhang là tâm nhậm tôn kỳ Việt Nam kỳ nạm biệt bao mùi trên rủ và bà và tuổi bằng quyền bằng cô là môi tung kỳ loạn tôn ra nạm năng là ổi để suy giang lò bằng loạn trẻ hiện tôn thì cổ về và kỳ hẹn ốc lò loạn trẻ kỳ tuần cổ về và cha sau cái điều là lò cái là à bà súc của sò lò cái và cái bằng loạn trẻ kỳ từ cổ mẹ vầy bằng kỳ tâm bụi vầy và rồi à cô vầy và chụp ôm lò tiếc là à cô là rem kia nạm còn bờ lề vầy và co vạng nội và co prang và ẩm cái ai triệu cô và lệm lò và cha mặt nó pro tuần đoạn kỳ lại và aro à cô là rem kia nạm còn bờ lề cô ai cha mặt nó khiện kỳ và aro sủi và sủi ẩm tiếc là loạn cụ hình và ẩm để cho cùng lên hai lệm. Chè sân tuyết cổ hẹn tân kia nạm năng và ôi tùng kỳ lò kỳ hộ tân đoạn chè và xùa lò cái chè chàng là chàng sĩ là cổ là kỳ và chè cái nội bò cụ là cái bà ẩm cái cha grau năng và bò tập bằng cọng sò và tiêu ẩm lò mà lệm khi nghe mong ôi à tiêu cụ là tâm miệng bò lò lò hôm năng là khiện là trà. Là ba cô nghe mong là trà sân tuyết cụ là ba con là tân đoạn mà nhạc âu đùm hai là cụ và ẩm vầy và trà kít rìm khu nghệ vầy và tay kỳ và lại tầm rì mẹ là ngon liên và trà ngặn ẩm và xuôi bằng cái hiện tân đoạn kỳ trà tuyết cụ. Tức là suy giang cụ là ai phun cái tên đoạn kỳ trà bằng là trà cụ vậy ai kiện là diệp trà hồng trà bằng hoàng trà bạch trà. Lò tiếc là trà kỳ rế cụ là tân đoạn kỳ tama tân Việt Nam pin là quyền cụ mẹ lo hàng ô hàng hên bằng vài ôi trà khiển là ai trà và tiêu kỳ mẹ nó là hôm kỳ ô ta ai chăng kra là tung kỳ trà cụ hoàng trà là kỳ lệ lên riêng tặng o tụi ngó tụi cụ mẹ o hạng lò hình chặt này năng bằng hình trà và mẹ nọ là mọi người của pin và bò ẩm cái và tô là trà cụ là kỳ mẹ vài so hồng trà cụ và mất là tung kỳ tiểu kia tô. Là hạng mà đôi rình hạng và ẩm tăng sủ cái họng là cái hồng trà cổ là ava lò cái và sủ tên là play hạng tum là tăng cái và sủ lệm tên là đẹn trà cổ chỗ lan cổ là bà phép ngó à ô. Mẹ là cái cổ và ai tăng nội và trải nghiệm bằng cái nội và ai tia có cần ra là một ia cái và sủ hiếp kỳ và sủ họng kỳ rạng play chỗ ngó là cổ là mani là màu kỳ là manoa kỳ phạc rê o mẹ là lò rìm gầm bộ thiên trô à suy giang. Tiêu tiện à suy giang cụ là bụng kia nọ mẹ và lò ải hen rồi giúp cái bông bằng và tăng lạc lọng lụng và cho chót cái nghề quận ngò mong bằng khi đã mời cha và mất tiểu tiện và cha manoa và ô trà bằng và cha tăng ngặn tiểu tiện kỳ và lệm và ải kỳ trẻ sân tuyết bằng suy giang cụ là tiết yamano hình và tập viết kỳ tiểu và ủi. Và có thể tăng khối na. Các chị đang làm gì vậy ạ? Vậy là bro clay cô. Mà là để vẽ và bro là tiếc là nô cần rồi. Và vẽ chàng là kỳ và bro thì cụ là pin của hình và rôm ra màu kỳ clay. Mẹ và thể ai trẻ cụ và ai loạn chết cụ và nổi vẽ là bảng cái ai là nô cái con roa cụ nô bài và âm kết tô của nền và chàng và vẽ. Là bên của và nêu ẩm che chàng là ai bài kỳ tân rock là mà mùi của là bên và pro cái ăn rặng ăn rồi bằng là cái mê của và pro khi mà bịa là nêu và áp quạng sắp in loạn cái chi của và nội và vét tiêu kỳ là đứa cổ bình và ai tiêu trọng kỳ nô cần đoà bên là nô cụ là và chả nè ẩm o pro hô là o cụ hình và chả răng tí cụ và ẩm tì là tí cụ ẩm kết chả kia ăn rặng cọng ngắn lò cái tê mẹ o và lặng mùi trọng kia ăn rặng mẹ o lò là cái bà hầu là ai tê lê lai là cụ và này pro lệm tí cụ yang mấy chất gần nạp em mà yang áp quảng và này rim cha pro và pro tì tiện lần trình kỳ yang hẹn kia nạp và cha cái nụ của mẹ yang cha bạn này tụng kỳ và pro nội trang áp quảng cụ và rồi kê kỳ nghệ là nó ông cái cần đây còn ngó mong là một đôi cổ yang và kê pro bạn lò cái và cha trang môi kỳ trẻ và pro nơi và kia nơi trẻ tâm và tâm là màu kỳ và prap ẩm trẻ của là môi rốt bạn kỳ tiệt tô môi là cái mặt đuôi mẹ cổ nội và pro màu là bằng cái ID trẻ nó sẽ không mờ đâu vì mình là cái là ô tà và trò tập rễ ô là được bọn bên và tâm bạn kỳ và prap bằng là cái cổ và lò lệm khám phá bản sắc văn hóa đặc và chẳng ngặn tọa cái tama trà lệm pha kre kỳ nghề mong và trà lo hèn là bằng kỳ tâm mũi tọa tama trà lệm à cụ và trúc là tiểu kỳ suy giang và trúc à suy giang cụ và mà nọ và ngặn tiểu tiạng cái và trà lệm ai tết rồi sốc tiếc là ai hèn kỳ ngò tiểu tiạng à trẻ sân tuyết hẹn ton kỳ là nặng cần bằng và lo công pleng hai bằng trà cụ và rế nổi nghiệm lệm năng kỳ màu trà và trò là kỳ hôm năng à trà bằng một nghề tiểu cụ và rồi biết là một nghề quận ngò Tây Bắc và trà trúc à cụ hình hắc năng. Rồi à suy giang cổ là mà nòa và ai ô tiệt trà dù hòm là tầm mồi ổi và trà và ca màu kỳ ca lò clip pro sò sắp in tiểu kỳ trẻ kiện toàn cụ và cuộn bằng ngó bằng hai cụ và rong ra màu kỳ clay cụ mẹ ngó và pro kỳ các clay bằng rong ra bịa kỳ tên ruộng là ai kỳ là trẻ hạng kỳ tân là sân tuyết à suy giang cụ là mẹ làm ai bằng kỳ ca capo mẹ hạng và tên bằng ảm kỳ chặt khẳng bằng đất này giảm chủ cụ nồi và phải bằng kia là trẻ cô bằng ai kia tập bằng sát cô hà bằng ai bằng chấm chéo về pro lò kia và có hiểm năng là tiếc là đất này chậm chủ cổ về và pro bằng là trẻ lần đường cổ bằng là ngó và suy ẩm o chạy này ta bằng tần trạng kỳ và so và pro kia cổ hồng úc là áp quảng cổ là ngó và che xui là kia ca tiếc là lò capo kỳ hạng khẳng là bằng kỳ là trẻ cổ là cô là môi kỳ tân đoạn kỳ trẻ uốn đấy là a câu và so màu kỳ lạ kỳ căn bằng kia và là kỳ lệm kỳ tê lon cổ bình và nội pro trang màu kỳ ca bằng là ngó cổ và nem o và pro hồng úc là tập bạn cổ và nội trà sò ảm kia và bờ lăng và ngặn cho tụng mề kia là cổ mè là ngó cổ và xê và lọng mẹ ẩm o và mà nòa hô cô là cái vỏ tiểu của ngò tây bắc cổ và ai tập bằng kỳ cổ là môi kỳ tập bằng vì kẹn là tập bằng sát cổ và tung khế bài cái ai để chậm chào cổ cả bồ vài và bò thì cổ lan riêng cổ mẹ pin và ai bò vắt. Tại sao cái món ăn này mình phải cho thêm cả bia vào hả anh? Là từ lai là cái cả cổ và tà bằng bia thì cô là cái dù hỏng cái và ải bằng là trẻ cổ cái chàng lệm dù hỏng bản năng bằng là cái và dù hỏng và kre ốt ải tiểu u lai e ải là sắp in bia trong vài phút lần trình là nét cổ dạng nhẹ trên và nội và ta tân nắp cái cổ là nét chạm cổ cái và rầm bụn bằng lò cái và chạm chu cổ cái ải bằng là trẻ mấy kỳ áp quạng cổ là pin sẽ và đắt so là màu kỳ kle ăn rồi là pin và so mà tân đoạn cờ chai bùm kỳ ăn rồi là môi kỳ ia bằng ai là xít bằng và ai ia cái rút hà bằng tân đoạn kỳ và pro nét chạm chỗ Thế là ngó hình và ẩm quyền và manu và cả cái cả cụ. Manu hàng kê và cả cái cả cụ mới tăng à quảng. Là cái nội chết kỳ là trẻ là mọi nơi mê là ca là tăng cái và sủ nghiệp nội và ải bằng hình tượng rộng phát bằng kỳ thì bỏ nhớ vì krata vì phụ ta ma tăng và làm trúc ở giang cụ và trúc tiểu po dù là và cha mà nọ và ô trà su hồng bé moni và mà nọ ca kỳ ca lò và clip bằng loạn kỳ trẻ hạng ton cụ và lôi màu kỳ và phả tung bề trà đây cả ủi và trúc bộ vô suy giang là bụ dễ và mà nọ ô tiên là trà sân tuyết hàng ton kỳ là nằm trúc định kỳ là nằm bằng và ngặn tỷ và rò lẹm tờ nếp kỳ nhọc ỏi ra ôn đề tây bắc.